карт. Гений Евгеньевич, уищай хьазыр. Тыдыщ! Тхьауегъэпсэу. Джы щай тешъоми хъущт. Арышъ. Мыщ щай дэлъэп. Сыкӏонышъ, Лизэнькэ къэсхын. ӏункӏыбзэр! Гений Евгеньевич, пщыгъупшагъ ӏункӏыбзэр! Гений Евгеньевич! Гений Евгеньевич, ӏункӏыбзэр! Симка, мыр ӏункӏыбзэ хъуна? Мары ӏункӏыбзэр. Мыдрэр карточкэ гор. Джары ӏункӏыбзэ зэреджэхэрэ ӏункӏыбзэ карт. Код зыхэт ӏункӏыбзэ къэбыр къыӏупхыным пае тамыгъэ заулэ зыхэт код фэошӏы. А тамыгъэхэр ренэу пшъхьэ илъынхэ фае. Ау ӏункӏыбзэ картэ уиӏэмэ, кодыр пшъхьэ иубытэн ищыкӏагъэп. Ар картым электроннэ шӏэжь хэт. Картыр ӏункӏыбзэ къэбым ехьылӏи ары ныӏэп. Шъыпкъэ ар ямышӏыкӏэу ӏункӏыбзэ ӏушэу картым икод къышӏэн ылъэкӏынэу щытын фае. Кодыр тэрэзмэ, ӏункӏыбзэри къыӏуихыщт. Лизонька, тэ щай тиӏа? Адэ тиӏ, Гений Евгеньевич. Опсэу, зызэкӏоцӏылъ цӏыкӏу сштэн. О, ушэтыпӏэм иӏункӏыбзэ къэсштагъэп. Оуер къысэптыгона? Ащыгъум зыщымыгъэгъупш къысэптыжьынэу. Адэ ащ кӏэупчӏэжьа, Лиза. Сэ щай зэкӏоцӏылъ тиӏ. Гений Евгеньевич, псыр къэжъуагъ. Дэгъу дэд. Тэрэтэтэтэтэт. Ча-ча-ча. Зэгу зэ. Сэ зыгорэ, зыгорэкӏэ згъэгугъагъэ. Ежь еупчӏи ары. Тэрэз. Сэ джы дэд. ӏункӏыбз! Хьы, ӏункӏыбзитӏу хъугъэ. Лизонька, зыгорэкӏэ узгъэгугъагъа? Ары, ӏункӏыбзэр къысэптыжьын. Ары, джары, тэрэз. Джы дэд. Ар мокӏэ къэнагъ. Кӏодыгъ. Сыдэущтэу джы ушэтыпӏэм тихьащта? Кӏо, щыӏ зы амал. Ау ар шъэфы. Уикӏын плъэкӏыщтба зы такъикъкӏэ? Сиӏофшӏэгъу, шӏэныгъэлэжьыр уиӏэпыӏэгъу сищыкӏагъ. ӏункӏыбзэр ащ дэзгъэнагъ. Ары, ары, сэлъэгъу. Сыд джы тшӏэщтыр? Егупшысэгъэн фае. Сыда узэгупшысэщтыр? ӏункӏыбзэр пчъэ чӏэгъым чӏэбгъэпщын фае. Сфэгъэхъущта? Ары, ӏофым тыфежьугъащ. Сэ шъуепсауныгъ. Ай, сэра шъукъызаджэрэр? Ары, хьау, Лизонька, орэп. Онтэгъу! Тыдэ хъугъа Y? Y зыгорэм егупшысэ, ар ренэу мэгупшысэ ӏофым игъомэ. Е, сэмэгум жъугъазэ, джабгъум жъугъазэ. Нолик, о улӏэхъупхъ. Адэ хэта о уздэгущыӏэщтыгъэр? Осӏэба. Сыд мыр? Тыдэ зэ, зэ, сыд? Ай! Еплъ ащ. Джыри, джыри зэ тежъугъэплъ. Мары, шъуеплъ. Мыра, мыр телекинез. Пкъыгъор гупшысэм ыкӏуачӏэкӏэ зэребгъэзекӏорэр. Зыфэдэ къэмыхъугъэ цӏыф. Мыри акъылым икӏуачӏэкӏа? Сыдыр? Пчъэри адэ? О уакъылышӏо дэд. Гений Евгеньевич Чудаковыр шӏэныгъэлэжь цӏэрыӏу ыкӏи фиксикхэм яныбджэгъушху. Ар ренэу адэӏэпыӏэ фиксикхэм. Ежь фиксикхэри ащ къыдеӏэх. Профессорэу Чудаковым иушэтыпӏэ фиксикхэм еджапӏэ къыщызэӏуаригъэхыгъ ыкӏи ащ нахь чӏыпӏэ дэгъу фиксикхэм яеджапӏэ къыфыхэпхышъуниеп. Ушэтыпӏэм зэрэкъэралэу пкъыгъо зэфэшъхьафхэр аушэтынхэу къахьых: компьютерхэр, телефонхэр, унэгъо псэуалъэхэр, шхынхэр, джэгуалъэхэр. Профессорэу Чудаковым а зэпстэур еушэты, зыфэдэхэр зэрегъашӏэ ыкӏи еуплъэкӏу. Ащ паекӏэ ащ иушэтыпӏэ пкъыгъо ыкӏи ӏэмэ-псымэ зэфэшъхьафыбэ чӏэт. Профессорэу Чудаковыр лъэшэу ӏушэу, щыгъупшэм хэтэт. Фиксикхэр имыгъусагъэмэ, къин ылъэгъущтыгъэ. Тхьашъуегъэпсэу, ныбджэгъухэр, сыхэпшъыжьыгъ. Ар Симкэ зыгу къэкӏыгъэр ӏункӏыбзэ картэр пчъэ чӏэгъымкӏэ чӏэдгъэпшынэу. Ары, ау ӏункӏыбзэр къэсштагъ симыфэу пчъэр къыӏункӏыгъ. Гъэшӏэгъон. Зи гъэшӏэгъон хэлъэп, сэры ар къыӏузыхыгъэр. Сыдэущтэу? ӏункӏыбзэ къэбым сихьагъ, къызгурыӏуагъ ӏоф зэришӏэрэр. Кӏо етӏанэ, тыдыщ. О, джары тыдыщ. Джы къыкӏэлъыкӏощт урокыр зыфэгъэхьыгъэщтыр ыпэрапшӏэу егупшыси, етӏанэ шӏэ. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.